esta preciosa mañana. Como ya saben, voy a cantar el sonido del silencio. Pero antes de, quiero que piensen, no importa el silencio que Dios tiene en su vida aún. Lo que pasa es que en medio del silencio Dios te observa. Lo que pasa es que en medio del silencio Dios observa el ruido que tú puedes hacer. Santo es el Señor. Y es donde Él formula el ser perfecto que quiere de ti. Y dice:
Señor.